Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diri. Gabungin. Jalannya belum tadi. Bapak-bapak, ibu-ibu yang main kosidan, malam ya gue ngos-ngosan. Tadi tuh kurang ragep, cuman ada sisipannya dikit, dikit sisipannya kayak gitu. Yang satu begini, dua begini, tiga begini, jadi satu begitu, gelutuk kayak jambu gelutuk di orang. Begitu. Terus itu ragep dari mana nama ragep? Ragep, nama ragep gue sendiri, itu ragep. Kenapa dibilang ragep? Orang tua bisa, dulu kan bisa ketimpring, masa gue anak muda nggak bisa dulu, masih muda. Kalau sekarang kan udah beban. Tahun berapa Bang Haji itu bikin? Gigi masih ada. Tahun 68 udah jadi. 68 atau 78? 68. 68, buset, tua banget. Kayaknya kan belum lahir kan. Ya udah diem aja. Gue demen yang kayak gini. Iya. Oke. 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 Ya. Masalah. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cium tangan. Cium tangan dulu, cium Dua tangan. kali, dua kali, Oh, iya. cium tangan ini dua kali. Nah, iya. Lu tiga kali. Berapa kali?